Kardom don marli atum, pini abang ilitum matric exam along kevangver chingbar lamthe charlipon-ik lonang, mate kep angdeng along ta satlangpi apor ahut kevang-ik verver chingbar alamthe kenangsot sot an charlipon-ik lonang. Lapen don marli atum, nanglitum jongsi neli YouTube channel along kahumri-ik mi lang pute channel subscribe tino, lapen ning pathe dun-ik bom. To nangli pini pangcheng-ik lonang, kechengsi labang ke me. Me, me, pasoni le. Kechengsi ame abang ke kepame keme aphan. Alam seng lapuson hegan lo. Ram aphan ke neli si keso kepame-iklo. Adunthu ame labang ke me akar aphansi pudam-iklo. Komane inut bak vangra me nangpakar-ik tha. Adunthu alamthe labang ke mam, M A M, mam. Mam soni le, kechengsi amam abang ke katikuk. Non malom arve jang-ik vok amat, sai do-an ta mam-ik roklo. Adunthu amam abang ke lake bap akreng aphansi pudam-iklo. Rit along kedo amam kreng lote me chodappik. Adunthu alamthe labang ke nang, N A N G, nang. Nang pasoni lo, kechengsi anang alamthe ajor labang ke dunbangphu, mate you aphansi pudamlo. Nang nehem vangtha. Adunthu nang labang ke sairap aphansi pachinipon-iklo. Darlundun nang. Adunthu alamthe labang ke tiso, T I double S O. Tiso, laso tiso abang ke lake ejang akur aphansi pudam-iklo. Tiso akur atum chingki-ik soi. Adunthu tiso labang ke T I S O. Laso tiso abang ke ingnam api aphansi pudam-iklo. Nampi namdur ajosi tiso kedo. Adunthu kenangsot nai alamthe labang ke uche, U C H E, uche. Labangso uche alamthe ajor labang ke angtar kevang aphansi pudam-iklo. Nephu ta ari auche dotik ahutsi sangtar sangli ta pachekok thekchotji. Adunthu uche alamthe ajor labang ke aron keklem abang. Chomkan ahut ke uche ubokpi atum jongsi avete aron pepleng un-e. Je lapuson. Don marli atum, pini kejutsi chingbar lamthe along ilitum charlipon-ik lonang labang ke ur, U R. La kechengsi ur alamthe ajor labang ke kepakreng. Nebong aphan pusi phao akreng ke-urpi. Adunthu ur, la spelling amek dak pachoke sivelo. Sitame alamthe ajor kaprek. Adunthu ur alamthe ajor labang ke kelin. Sarpi pen sarbura atum aphan kali kalang alam pen urdun tuk nangne. Si pini video ke lapu-an-ik avelo don marli atum. Puthot kenangsot sot lason lam chingbar, mane chingbar lamthe nangtum aphan nanglivanpi thu boi. Ante pan le pini ke chethan chimung pon-ik chonona, kadokave semi do-ik thame, kardom.